hati kata coba bentak gendeng, tapi bila ia pasti kadung senang. Palere ke akebay tak hidat edung, tak atemu saare ate bule kereng. Ate rasana cuma tika seto. Pak Atma kong langkong jigen Bapak Suebi, tak ketinggalan juga Bapak Ismat. Sikamah lah sip sip sorua kalampina pada koning konyik kok. Kong langkong juga Bapak Atma, Bapak Suaibi, Bapak Suebi, kong langkong juga Bapak Ismat. Bapak Suebi, sip. Ya tolesan namun kabar sama tur lah kar. Cek yang saya ngarang di Jakarta. Wah. Bapak Suebi sareng juga Bapak Atma, Bapak Ismat. Reng semul jadi mai. Pak. Reng semul Pak Suebi, Bapak Atma, Bapak Ismat. Rama Ismat, Wak Rama Ismat, juga Pak Suabi, Sudarsi Yanto, Pak Atma, Eko jadungan sesepo. Rama Ismat le pasonongnya, Pak Suebi, Pak Atma, juga Rama Ismat. Bila depak ke atas panggung Pak Suebi, korbian tak usah penta. Mun ani kok Pak Suebi, juga Rama Ismat, Bapak Atma. Mun ani kok sesepolek pada Apolong nikok Edinto sosok mentandi keteni sosok bagus Mak bada sosokan mereken Kak Rere boleh nah saya ketemu pasan dia Rere obe gelap minta sosok tak tahu saya kok ngangsor. Rama Ismat kong langkong Pak Suebi, Bapak Atma. Ya, pas bagi kang kok enggak pilih kalabeng tak mau catetan. Nong. Pajan aneka. Burem aja dah. Bapak Atma. Rengit kata selfie. Juga Bapak Ismat, aniko koneknya po benju, eke jungan makla benerun. Iyong pon eko jak sesepo. Rama Ismat dan konesan. Niko atriban kader nape boleh riris kumis liar Ekalian bila mulai sama kini pon alung Bung Tomo
Bapak Satrak nih kok Ben Kadir. Sakalan kong lebele kakong pagen epon Bapak Satrak geni kok Ben Kadir atau ngerontong tapi boleh geni kok berde Zuhairi cetong Niko Pak Suawi cuken Pak Asmat ya kipa lemes ini nape boleh wak Bapak Ismat Bapak Ismat isan sederi podai geni kok sanontole mata kecungi sanonto buru lopo ate seneng tadepat roak bede boleh anika lebelena panjenengan pada estor panjenengan Alexi si adik putri mahkota roak sesabis le aniko Mama Nawijaya ning gua Fitri lepek na Fitri kok Mon Anika Bapak Ismat Napa boleh ruak Pak Suabi Suabi yo ayo juga Pak Atman Niko sesepo pada Wijaya seeko cak sesepo Niko ajar jajan oh ayo arwah pada juga nama sanun telepon Aniko juga pada aduh Jukan Buk Sakti Arwah Buk Surya Jukan Buk Masni Wabuk Wanda aniko trepot trena Pak Suawi cuken Pak Ahmad Pak Ismat iya aniko pon ngirim kapi Nyonya Rus niko Nyonya nasi anjing malam yo ayo langkong sataretanan payuto sakalangkong pangistona wak ramana putra mojindi kokon padere aduh le aniko le bede mojib payuto sepol jarama irsan cuken le oleh ayana putra tretan adi aniko pon ngirim cuken sakalangkong kudu pangistona lek Mas Dewi sakalangkong pangistona Pak Suawi cuken Pak Ismat aniko Pak Ahmad cuken Pak Desem aduh rukun Pak
Bose sudar sejak bawa bose gelok pakut. Pajet anika para lepele pada apon ruakmu cipengiring mayuta pun pada apon niku asri Kembang Tanjung. Harapan tak ibu, bosnya nyaman lah ya. Bersama Pak Suhawi, Bapak Ismat dan Bapak Ahmad, Putra Mahkota, Saudara Munawi.